Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa hmov thiab tshua uas nyob rau saum huab saum cua saum no. Tag kis no zoo siab kawg nkaus uas rov los ntsib nej dua ib zaug uas tham txog tus Maiv Nqeeb Muas no na. Thiab kuv yuav hais rau koj Maiv Nqeeb Muas na, ces nag hmo kuv pom koj qho video hais tias koj tshwm tuaj hais tias koj yuav ua ntawv uas cem tus tib neeg uas đăng koj qhov video uas nej sib cav sib ceg uas thaum nej sib deev ntawm koj na. Kuv xav hais tias koj muab hais li koj uas tau siab zog lawm, tab sis kuv xav paub hais tias muaj ib txhia phooj ywg lawv sau ntawv tuaj rau kuv hais tias lawv xav paub seb yog vim li cas koj tus txiv thaum ub es ho tsis nrog koj pw, thiab cas koj ho tsis hais ncaj thiab qhov uas ho tsis nrog koj pw, thiab ho tsis nrog koj nyob, ho tsis nrog koj ua noj ua haus es yog nws mus dab tsi lawm, koj hais tsis tshua tag koj cov lus na Maiv Nqeeb Muas na. Tab sis lawv kuj xav paub hais tias kom koj hais kom tag cov lus, seb thaum ntawd koj tus txiv mus dab tsi lawm es ho tsis nrog koj pw, thiab ho tsis los nrog koj ua noj ua haus es yog nws mus dab tsi lawm, los yog nws mus ua plees ua yi ua qhov twg los ua tsis zoo, los yog mus ua liaj ua kam es mus ua nom ua tswv, es luag kuj xav paub qhov no es cas koj ho tsis hais kom tag tag koj cov lus, koj muab qhov zoo zoo coj los hais xwb. Kuv xav hais tias peb ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no zoo yam li Nyab Laj hais hais tias có tài không có đức no los koj yeej yog ib tug neeg uas ntse kawg nkaus lawm, tab sis koj tsis muaj lub siab xav hais tias yus ua li no es yuav txhaum rau tus no, es tsam luag tus no yuav tsis nyiam yus, tus tom no ho yuav ntxub ntxaug yus. Koj hais tsis tag koj cov lus na Maiv Nqeeb Muas na. Ces hnub no ces kuv los hais ob peb lo lus rau koj. Peb ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no, peb xav ua kom qhov zoo xwb, peb tsis xav ua qhov phem. Yus yuav ua qhov twg yus ua tib zoo xav rau yus mam hais, tsis txhob hais tias yus ntse lawm es yus yuav hais kom khib yus, kom zoo yus lub siab. Koj hais zoo koj lub siab yuav tsis zoo luag lwm tus lub. Yog koj hais zoo luag lub lawm, ces txawm koj yuav hais npaum li cas los yeej zoo. Tsis txhob hais tias tseem cia peb cov ruam no los qhuab qhia nej cov neeg ntse ntawm koj thiab na. Peb cov neeg ruam no peb ruam kawg nkaus, peb muaj txoj kev xav, peb txawm không có tài los peb có đức, zoo li Nyab Laj lo lus ntawd na. Yus hais tag yus mam xav, yus ua tag yus mam li xav, yog mas yus ua thiaj yog. Kuv ntsia koj mas yeej ntse tau xoom xuv li ntawm no na, tab sis koj tsuas yog qhov ntse xwb, koj tsis muaj qhov kev xav. Ces yog koj hnov kuv qhov video ntawm no lawm, yus muab tib zoo xav seb yus yuav ua cas ua thiaj yog, thiab yus yuav ua li cas los ua kom yog. Koj cov video ntawm koj ces yeej muaj neeg đăng coob thiab uas muaj neeg pom coob lawm na. Qhov video uas thaum koj coj koj tus hluas nraug neb los pw hauv koj lub tsev na, thiab lawv kuj nug kuv hais tias ua cas tus Maiv Nqeeb Muas no es nws hais nws qhov zoo xwb es nws tsis muab nws qhov phem coj los hais. Yus yeej yuav npog kom tau yus tus kheej, tab sis yus npog tsis tau luag lwm tus sab nraud. Lawv kuj xav paub hais tias thaum ntawd koj tus txiv mus dab tsi lawm, thiab koj tus txiv mus ua dab tsi lawm, es nws ho tsis los nrog koj nyob hauv vaj hauv tsev, es ho tsis los aim koj no na. Hais lus siab siab uas hais li ntawd koj ho, koj tshwm tshwm hauv no ntag, tab sis mas koj ho tsis muab tej ntawd coj los hais. Koj tsis hais qhov uas koj tus txiv mus dab tsi lawm, es koj thiaj li tham hluas nraug, thiab koj tus txiv mus ua dab tsi lawm es koj thiaj li ua tau li no rau koj tus txiv, koj thiaj muaj cuab kav uas coj kiag hluas nraug los pw kiag koj lub tsev no na. Ces koj hais kom tag tag lus thiab uas luag thiaj paub es luag thiaj hnov. Yog hais tias koj sib hais koj tus kheej, koj hais koj qhov zoo xwb ces kuv xav hais tias tsis muaj ib qho yuav zoo rau yus tus kheej tag tag na. Koj tus txiv phem 70 los koj yeej phem 30, los koj phem 70 los koj tus txiv kuj yeej phem 30 lawm thiab. Yog vim li cas koj tus txiv ho tsis nyiam koj, ho tsis los nrog koj pw, es neb ho muaj ob tug me nyuam? Neb sib yuav tau 10 lub xyoo, neb cov me nyuam twb muaj kaum ntau xyoo lawm, koj tus txiv ho mus dab tsi lawm es ho tsis los nrog koj pw, thiab uas ho tsis los nrog koj nyob hauv vaj hauv tsev? Es yog vim li cas yus zoo zoo ces luag yeej tsis khiav ntawm yus mus? Ces yus muab tib zoo xav na, lawv qeeb muas na. Hnub no kuv tsis cem kom tag tag koj, tab sis kuv yuav hais ob peb lo lus no rau koj xwb. Yog hais tias koj tau hnov kuv qhov video ntawm no lawm, yus muab tib zoo xav seb yus ua li cas los yog, ua li cas los zoo. Yeej muaj tus nyiam koj na, thiab yeej muaj tus ntxub koj. Muaj tus ntxub koj los vim koj tsis txawj hais lus, koj muab luag hais siab hais qis rau luag, luag tsis txaus siab, luag thiaj ua li ntawd rau koj. Ho cov nyiam koj ces kuj yog cov uas tsis tau paub koj zoo xwb thiab na, thiab cov uas lawv tseem nyob deb lawv tsis tau paub txog koj xwb. Ho ntawm kuv ces kuv yeej hais rau koj tias kuv yeej ntxub koj uas thaum uas koj ua cov xov xwm yuam kev thiab uas koj muab luag tej nkauj coj los hu thiab uas qhov plaub daj ntawm koj lawm na. Kuv yeej ntxub koj ntev kawg nkaus li los lawm, tab sis txog niaj hnub no los kuv yeej pab hlub koj kawg nkaus. Thaum uas koj qhov video uas nej sib daj sib deev lawv tuaj ntes tau koj ntawd ces kuv yeej pab koj tu siab kawg nkaus. Tam sim no tes tshwm saum YouTube thiab uas hauv Facebook mas ntau them na. Yog koj tseem hais lo lus tej lo lus zoo li koj thiab ces kuv xav hais tias tseem yuav muaj neeg daj coob tshaj, thiab tseem yuav muaj neeg uas tso saum YouTube no coob tshaj thiab na. Ces hnub no ces kuv los ntsib koj li no xwb, txawm hais tias hais tau tej lo siab lo qis rau koj lawm los thov zam lub txim pub thiab na. Kuv cem tag los kuv thim xav, kuv tus neeg no kuv tsis zoo li koj. Yus cem tag los yus thim xav ntawm yus tus kheej seb yus ua li no yog los tsis yog, seb yus ua zoo los tsis zoo. Yus ua qhov zoo xwb yeej tsis xav ua qhov phem. Yus tsis tau phem los ib ntsais muag xwb, yus tau phem lawm ces lawv txawm hais npaum li cas los yus ua lub siab ntev na. Tsis txhob tuaj tshwm npuj nplis uas cem lwm tus ub tus no hais tias yuav muab luag peev mus rau ub rau no ua li tsis zoo na. Ces kuv yuav los ntsib koj li no xwb na. Thov kom koj noj qab nyob zoo thiab na.